Every year, we celebrate our freedom, but some freedoms we still hesitate to use. Hello? Oi, May. Oi, ngala apa isu ni? Emang nomor kem kali? You know? I don't know. Abai, orang setia apa? Baru imba tension apa? क्या बोल रहा है रे चिंगशोंग पिंगपोंग क्या होगा Hello, ani fitem ngawan sini po India gate ani jing internet to piece ka he ba plus nang tang perju iya ka ra I first time ka jing em janga okay. Oi, hello. Paano sa nasumara? Nami ba? Nasumara namanya. We de Leon daw de. Speak it loud, speak it proud. Let them hear where you come from. आप किन्हें में? It's Khasi. It's my mother tongue. Oh, Okay. I'm so sorry. It's okay. Cai pinong cai tu? Ngal cai ya. Tong ko mana kat sa ko kana ramu. Di bana kana yin. This is Garo from Meghalaya. Midday bans ngau sarong man kran ka ktien lajong. Penek pensak kau you from ni kana. Ikut kai cuman, wei ketendri ke jong. Tong ko kana mana kat sa yin. Anting ni kuskan ba? Anting nin. Kasor jangi ka ka bor kasor jangi blay shibun. Hello, Meghalaya. Our language, our stories, our voice. This Independence Day, let's celebrate the freedom to be ourselves.